Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла шу массо а. بسم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم رد الأمة إليك ردا جميلا. اللهم وحد صف المسلمين. اللهم أعل كلمة التوحيد في كل مكان. أما بعد, после этого, то есть цул тӀаьхьа, бехк ма биллалаш, сайн оьрсийн маттахь луш ю моьттура суна дарс. Тахана Дала мукъалахь, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна, жайна тӀера и ду-кх вай, масийтта жайна дара вай хьалаьцна, иштта мелла а пайдехьа, мелла а алсама, чӀогӀа оьшуша, кхетам хила бусалба нахана. Иштта хьаоьцу къасто цхьацца жайнаш чуьра, хӀинца данный момент кхо жайна включить дина аса, фикъху сира аьлларг, Рахьикъул Махтум бохуш долу сирати, Делан Элчан дахарх лаьцна дуьйцуша. Иштта Луълуъул Макнун бохуш долу жайна йиъ том чохь долуш долу, цу чуьра цхьацца дуьйхина дешнаш хьадалор ду вай. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Дала ваийтале хьалха, пайхамаралла АллахӀа цуьнга далале хьалха, вай кхета дезарг хӀун ду, оцу Ӏарбошийн хьал муха хилла аьлчахь, муьлхачу меттиге ваийтина ву иза аьлчахь, иза кхета дезаш ду вай. ТӀаккха муьлхачу нахана общество я ду-кх вай, я муджтамаӀ, я тӀаккха бусалбанех, жамаӀата кхоллучу меттехь хаа дезаш долу хьалнаш ду йош жайнехь дуьйцург. ТӀаккха фикъху сира чохь боху: «أسباب اختيار جزيرة العرب منطلقا للرسالة الخاتمة». Бахьана хӀун ду техьа аьлла, харжара, и арабский полуостров олу-кх вай цунах дуьйхьуна, «منطلقا للرسالة الخاتمة», тӀаьххьара долуш долу рисалат, Дала достуш долу тептар цига хӀунда доссина Дала? Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца вуьйцуш вац вай, просто общем дуьйхьуна, географический обстановка дуьйхьуна, йовзархьама, нийса кхетийтархьама. ТӀаккха, «إن جزيرة العرب أرض حرة», хӀунда аьлча боху кху жайнехь, фикъху сира чохь, и арабский полуостров ша дуьйхьуна, цхьанний кӀелахь долуш латта ца хилла иза боху. Я персашна кӀелахь ца хилла уьш, я римлянашна кӀелахь ца хилла уьш. Иштта я грекашна кӀелахь ца хилла уьш. «لا سلطان لأحد عليها ممن يعادون الدين من تلك الإمبراطوريات المعاصرة كالفرس والروم ونحوها». Иштта вай ма-аллара, перш, римаш, и санна болчеран куьйга кӀелахь хилла дац-кх иза, динана мостагӀалла лелийна болу нехан церан куьйга кӀелахь хилла дац. Иштта першаша, римлянаш цхьана хенахь Ӏийса пайхамарна, Муса пайхамарна хьалха цхьана хенахь ду мостагӀаллаш ма лелийний цара. Аса куьйга кӀелахь хир дац, цундела Дала и харжарна цхьа бахьана ду боху, Ӏеламнаха иджтихӀад дина, деана текст яц Къуръан чохь, суннат чохь, цундела ду шуна аьлла. Делахь истори дукха йоьшуш хилчахьа, и истори исследовать еш хилча, масийтта жайна ахь хьалха а диллина, изучать деш хилчахьа, хьан кхеташ хила хьуна оцеран Ӏарбошийн хьал муха хилла аьлла, кхин йолу тӀаккха пачхьалкхашийн, кхидолу къаьмнашийн хьал муха хилла аьлча. ТӀаккха вукху пачхьалкхашкахьа хало хуьлу дела, масалан, першаш болччохь хало хир дара-кх, Делан дош дӀакхача дара, церан система власти болх беш йолу де. Иштта римляни система власти болх беш хилар бахьана долуш. Бусалба сага хьекъале хила везаш ву бусалба сага, разрозненность или анархию бусалба сага нийса использовать ян хаахьа, цунах боккха пайда болу, боккха пайда болу, баракаллаху фикум. Боккха пайда болу нийса лелае хаахь. Имамул Джувайни аль-Хьарамайни бохуш волчо, шен жайни чохь, ГӀияс бохуш долу жайни чохь ма-аллара, низамаш масийтта кепара хуьлу. Вай хьалха шуьга ма-аллара шариатский политика чохь, общество, цхьа пачхьалкх, общество дӀахӀуттучу хенахь, хаа дезарг хӀун ду? Ши низам хуьлуш ду. И ши низам я диктаторский хуьлуш ду хьуна боху, и низам хуьлучу хенахь, я цхьа справедливый, более справедливый низам хуьлуш ду хьуна, и керста далахь, и бусалба далахь. ШолгӀа вариант ю, низам бохуш хӀинца. Анархи хуьлуш ю хьуна боху, И анархи бывает полезный хуьлу хьуна, цкъа-цкъа пайде хуьлу хьуна, фавда олу-кх вай цунах. Цкъа-цкъа дуй хьуна пайде ца хуьлуш хуьлу хьуна. ХӀинца дукха йолу анархи бусалба наха лелош йолу шайна юкъахь, иза анархи вайна пайде йолуш яц тахана. Тахана пайда ца эцна бусалба наха анархиха, хӀунда аьлча лела ца хаьа дера бусалба нахана. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар царна ца девза дера. Дин далале хьалха дуй хьуна, муьлххачу хьолехь хилла Ӏарбоша, цигахь дукха племенаш ма хиллий, и племенаш вай юьйцучу хенахь Дала мукъалахь цигахь дуй хьуна, мелла хьадоьстур ду вай кхетадеш. И дукха племенаш хилла, делахь дуй вертикали власти ца хилла-кх цигахь, вай ма-аллара. إن جزيرة العرب боху кхузахь шолгӀа, арабский полуостров ю иза, لم تكن ذات ديانة موحدة. Цхьа дин долуш меттиг ца хилла боху арабский полуостров. موحدة غالبة في سائر بقاعها. Масалан, цхьа дин а долуш, вукханахь массанхьа дола а деш, то есть вертикали власти йолуш оцу динан дуй хьуна. Как, масалан, Римман санна, цара шайна дин дина дӀахӀоттийна хилла. فقد كانت الوثنية منتشرة, многобожие эр ду-кх вай, васания, Дела воцчу кхечун Ӏибадат дар даьржина хилла церан цигахь. Иштта لكنها عبادات شتى, бес-бесара Ӏибадаташ хилла церан. ТӀаккха шайна юккъехь бекъабелла хилла уьш. Ткъа уьш бекъабелла хиларан Делан динанна алсам атта хуьлу, Дела цхьаъ варна, Делан динан нах кхайкхар ду. Иштта мудро использовать дичхьана и момент. فمنهم من يعبد الملائكة, цхьаберш маликашна Ӏибадат деш хилла вай хьалха, ма хьахадара, или селхана хьахийра вай иза, Ӏакъидатул Васитийя чохь университетехь хьоьхуш хилла. ومنهم من يعبد الكواكب, царах бара-кх боху седаршна, планеташна Ӏибадат деш. ТӀаккха царах бара-кх боху цӀуйнашна Ӏибадат деш, аснамаш олу царах. Уьш дукхахберш бара-кх хьуна боху цу арабский полуостров тӀехь. ХӀинца ворхӀ пачхьалкх ю-кх арабский полуостров йина. Хьалха цхьана хенахь цхьаъ бина арабский полуостров ца хилла иза. Дола деш хӀара ву аьлла сага а ца хилла. ومع ذلك فهذه الأصنام متعددة, и идолаш церан бес-бесара юха а бекъабелла бу уьш. 300 с чем-то идоло хилла-кх церан цигахь. وربما كان لكل بلد صنم. Цундела хаа дезарг хӀун ду? ХӀора шахьарна я хӀора гӀалана шайн дуьхьа цӀуй хилла хьуна церан Ӏибадат деш оцу нехан дуьхьа. ومع ذلك فهذه الأصنام متعددة. Бес-бесара цӀуйш хилла, хӀора шахьар чохь а Ӏибадат деш шайн кепара хилла. وكان في معتقداتهم خلخلة, цундела церан кхетамехь хӀун хилла, нарушение хилла-кх церан, получается, ду. وفيهم من كان يرفضه, нарушение хилла. ГӀовшах барт ца хилла церан, один строй ца хилла церан, многобожникаш балахь а, цхьа барт болуш ца хилла уьш. وفيهم من كان يرفض ذلك ويتحدث بنقده. Цундела гӀовшах опроверженеш еш, гӀовшах харц беш, иштта хьал хилла церан. Оцу многобожникашийн, тӀаккха кхин цигахь муьлш хилла, وكان في معتقداتهم, ма-аллара, нарушение хилла. ومنهم من كان على دين يهودية, цхьаберш хилла-кх хьуна боху жуьгташах болу. Ахь жуьгташ вай ма-хаъара, 71 течение ю, секта ю церан юкъахь, 71 секта ю церан юкъахь, шаберш цхьатера бац жуьгти а ду. ХӀинца керла яьлла йолу секта эр ду-кх вай, я колено эр ду вай, ашкеназы олуш бу уьш, хьалха 12 колено хиллехь жуьгти, юха ашкеназы кхоьллина церан тӀаьххьарий, шаьш ларбархьама кхоьллина ю оцу 12. КхозлагӀа, то есть 13-й кхоьллина цара, 13-й колено ашкеназы олу. ТӀаьххьарий масоны аьллара, где-то дуьйхьна 400 лет тому назад эр ду-кх вай, 1600-х годах кхоьллина цара. أو النصرانية эр ду вай дальше дуьйхьна. Цига арабский полуостров тӀехь жуьгти ма-хиллара терра кхин муьлш хилла? Йеменехь хилла уьш, иштта дуьйхьна Сауди переселиться дина хилла цара. Сауди переселиться хӀунда дина оцу жуьгташа, оцу Йеменера баьхкина хилла уьш, шайна юкъахь пайхамар валийтархьама. Царна хууш дерг хӀун хилла жуьгташна? Хууш дерг дера хилла, шайна жуьгташна юкъахь шорта пайхамарш буьйлуш бу, тӀаккха шай-шай тайпанах, жуьгтех пайхамар валийта лууш хилла уьш. Описание юй церан Товрат чохь, церан жайнаш чохь дуьйцург хӀун хилла, Забур чохь дуьйхьна дуьйцург хӀун хилла, иштта пальмаш долччехь, Ясриб эр ду-кх вай, пальмаш долуш, лаьмнаш долуш, тӀаккха хурманаш йолуш, описание царна дуьйхьна бу юккъехь мугӀар долуш, сагӀа ца дууш волуш волу, иштта саг вер ву аьлла хилла церан. Лаьмнаш ду, пальмаш ду, и Мединатехь ма дай иза ду. ТӀаккха цу меттиг дуьйхьна жуьгти переселиться до кхаа племис цхьана хенахь ду хьалхе, шайна юкъе валийтархьама. Иштта кхин муьлш хилла оцу арабский полуостров тӀехь, хилла хьуна жӀаран Ӏибадат деш берш, وقلة متمسكة ببقايا من الحنيفية إبراهيمية عليه السلام. Царах кӀеззиг болуш болу Ӏарбоша хилла хьуна Дела цхьаъ вара тавхьид тӀехь, хьанифия аьлча, цӀена дин тӀехь, Дела цхьаъ веш долу дин тӀехь хилла, ИбрахӀим-пайхамар дин тӀехь, уьш а хилла кӀеззиг ду. ТӀаккха кхозлагӀа дерг боху хӀинца, вайн хаа дезаш долу бахьанашах ду хӀара, доьссина аят дац, Къуръан дац, вай иштта бахьанаш ду бохуш. Делахь истори изучать йича хьагуш дерг хӀун ду, иштта истинбат дой хьадоккху Ӏеламнаха иджтихӀад царна. إلى ما سبق فإن الأوضاع الاجتماعية, хӀинца социальное положение муха хилла аьлча, аса Ӏарбоши, кхечера хилли, кхечера хилла шуна. Просто государственный строй хилла, амма джахилия хазна санна чӀогӀа хилла церан. Иза дуьйцур ду вай, вай хан тоахь. ТӀаккха церан социальное положение хилла хьуна, لها قيمتها ومكانتها في ذلك الوقت, шен цхьа барам эр ду-кх вай, болуш хилла уьш, ларам болуш шайн ду. ХӀун хилла? كان النظام القبلي, къабли боху, племенной системы низам хилла. ХӀора племя шен тхьамда хилла. Оцу хӀора племя тхьамда хилла, как вертикаль власть санна, иштта на племена бен къабелла хилла уьш. هو النظام السائد. Иза низам хилла кхунна цигахь церан боху. ХӀора шен племя ю, царах саг хилла, цара руководить еш, шайн совет царна хӀора шахьара хилла. وكان للعشيرة وزنها في هذا النظام. Цундела иштта низамангахьа, племенной системангахьа шен дуьхьа хьуна барам хилла. Вазн аьлчахьа, шен мах болуш хилла уьш дац. ولما قام محمد صلى الله عليه وسلم بدعوته وجد من قوة بني هاشم نصرة له وحماية. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даӀват деш дӀаволавеллачул тӀаьхьа, и нах дуьхьа хьуна Дела цхьаъ варе кхайкха волавеллачул тӀаьхьа, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан карийнарг хӀун ду? Ша ларвеш шен тайпа карийна цунна. Тайпан болуш болу нах хилчахьа, шен дуьхьа хьуна саг ларво. ТӀаккха иштта дуьхьа хьуна, мушрик болушшехь, керста болушшехь, цара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ларйина цара. ТӀаккха цундела Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, как эр ду-кх вай дуьхьа хьуна, крыша олу цунах цхьаволчара, и захар олу Ӏарбошна дуьхьа. Вайчара крыша олу. Хьо обезопасить веш, хьо ларвеш дуьхьа нах хилча, тӀаккха хьуна даӀват дан атта хуьлу дуьхьа, хьуна дин даржадан атта хуьлу дуьхьа, хьо ларвеш, хьуна дуьхьа хьуна тховбеш олу цхьаболчара, вай ма-аллара, вукхара дуьхьа ларвеш олу, баракаллаху фикум. И ца хилчахьа, даӀвата дан ма-дарра дуьйцуша, шен хьалха даккхарг хьалха а доккхуша, шен ницкъ кхоччу барамехь дуьхьа хьуна, оцу общине дуьхьа хьуна шен болх бича, испытанеш хир ю, хир ю обязательно дуьхьа хьуна. Хуьлуш ю уьш. Делан Элча ларвеш хилла-кх цара, толам боккхуш и лара а веш. يتقدم هؤلاء, мила ву хьалха волуш ву цига хилларг, оцу племени хьалха волуш ву Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан деваша Абу ТӀалиб хилла. Иштта, ثم من نصره ووقف معه يوم الحصار في الشعب. Иштта Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀо деш, оцу дуьхьа кварталашкахь эр ду-кх вай, кварталы Мекки дуьхьа. Оцу Меккехь дуьхьа даӀват дечу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу дуьхьа оцу шен кварталашка, оцу ущельешкахь дуьхьа даӀват дечу хенахь, и блокаде уьш чубоьхкинчу хенахь кхаа шарахь, ثم من نصره ووقف معه, Делан Элчанца севцна-кх цуьнан Бану ХӀашим, Бану ТӀалиб болуш болу цуьнан гергара нах, цуьнан тайпана болуш болу нах, цуьнан улле севцна-кх уьш кхаа шарахь блокадангахь мацалла бойуш хилла цара. Даа хӀума, хи а тӀедоӀуьйтуш ца хилла. Леш хилла уьш мацалла, оцу кепара дуьхьа къона хилла уьш мушрикаш болушшехь. Тахана бусалба бу бохуш болчу нехан оцу кепара доьналла ца тоьа, бусалба уммате гӀуллакх дуьйцучу хенахь, масалан, Къудс дуьйцучу хенахь бусалба нехан, я дуьхьа хьуна бусалба нехан даӀват эр ду-кх вай, диниг кхойкхучу хенахь саг, Дела цхьаъ варе саг кхойкхуш хенахь цуьнан тӀегӀотта нах ца хуьлу. Амма уьш мушрикаш болушшехь, церан къонахалла тоьана, Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а гӀоьттина, оцу кхаа шарахь Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а гӀоьттина, бераш леш, гӀийла верг леш, иштта дуьхьа хьуна чекхбевлла уьш кхаа шарахь. Цундела Делан Элчано пятая часть, хьуьлла трофея олу вай цунах, фай олу لله ولرسوله аьлчахьа, цуьнах дакъа дала магийна царна. Амма сагӀа даа йиш йолуш бац уьш, закат даа йиш йолуш бац уьш. Амма фай юй, хьадаьккхина долу трофея или олу цунах, без войны хьаяьккхина хуьлу иза, оцунах долуш долу дакъа хуьлу царна луш. Уьш мушрикаш болушшехь ду. ХӀунда аьлча хала долчу хенахь улле гӀоьттина накъостий хилла нах бу уьш. بل إن من الداخلين في الإسلام ما استفاد من هذه العصبية القبلية. ТӀаккха бакъ ду-кх хьуна боху, من الداخلين في الإسلام, бусалба нах буй, дине баьхкина болу, тӀаккха من استفاد, пайда эцнаш бу-кх хьуна боху, оцу дуй хьуна иза слепая приверженность олу-кх вай цунах, фанатизм к своему нации или своему дуй хьуна, фанатизм своей племени дац, оцунах бусалба нах пайда эцна хилла-кх хьуна. ЦӀацкъ иштта пайда эца говза хила безаш бу бусалба нах, динах нийса кхеташ болу нах дуй хьуна. Цаьргара муха пайда оьцур бара те уьш, юха тӀаьххьара уьш дине богӀур болуш? Тахана санна хила дезаш дац дуй хьуна, بارك الله فيكم. Тахана галбелла болу нах санна хила дезаш дац. ТӀаккха доьалгӀа дерг хӀун пайда бу аьлча, бахьана хӀун ду Дала цига пайхамар вахийтар, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Къуръан доссар бахьана пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вахийтар арабский полуострове. إن العرب الذين عاشوا في جزيرة العرب وفي مكة خاصة كانوا بعيدين عن مظاهر المدنية. Ӏарбо буй цига бехаш болу уьш гена хилла-кх хьуна боху, хьагуш долу, тӀаккха маданийя боху хӀун ду, цивилизацих мелла гена хилла уьш. Племенной системе царна Ӏаш хилла, мелла атта хилла, гӀиллакхаша доьхна гена ца хилла уьш. Ай, цхьа городашка, гӀалашкахь Ӏаш болу нах мелла гӀиллакхана гена хуьлу, матта а гӀийла хуьлу церан, гӀиллакх а мелла гӀийла хуьлу, шен большинство боху ду иза дукха долчу хьолехьа, гӀиллакх гӀийла хуьлу гӀалашкахь Ӏаш болчу. Цигахьа гӀалахьа саг талхо, жамаӀатам держаться деш ца хилча, цхьанний дуй хьуна, ларлуш ца хилча, бусалба нах ду, шайн ийман тӀехь болх беш ца хилча. Иштта Маккахьа бехаш хилла-кх иза Ӏарбо дуй хьуна къаьсттина гена болуша оцу дуй хьуна цивилизацина. كما يقال خامات طبيعية. То есть и боху ду, хьуьлла натуральный ду-кх вай, естественная среда хилла-кх церан дуй хьуна. Оцу кепара цӀена дуй хьуна, тӀаккха талхаза болуша цивилизацис ду-кх вай, Рим вай, персаший шайн влияние царна талхина ца хилла уьш. لم تؤثر فيهم الحضارات والأفكار الأخرى. Кхин йолу идеологиш ю, масалан, демократия олийла, коммунизм олийла, масалан, либерализм олийла, масалан, кхечанахьара дӀа а боьлхий, масалан, цу юккъе а боьлхий, нах дуй хьуна коммунисташкахь деша а доьший, олуш дара-кх вай, обрусеть дина цо олий. А, им коммунист ваьллера олий. А, хӀинца-м либерал ваьлла иза. ХӀинца-м ЛГБТшникаша дӀакхаьтта уьш олий. Дац, олу хӀинца олучара шаьш дуй хьуна. Амма, بارك الله فيكم, дӀакхетар, церан идеяш хьаэцара, афкарш боху ду, оцу Ӏарбоша уьш бехбелла ца хилла, цу заман чохь хилла йолу разные идеологиш царна, демократия бохуш цу заман чохь хилла, Риммо цара лелош, делахь уьш талхина ца хилла. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, ларбина хилла бусалба наха, уьш кӀеззиг болушшехьа, оцу Ӏарбоша цӀена дерг дуй хьуна дитина, Дала, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шарӀо узаконить динарг дуй дитина. Амма важа дерг дуй, цунах дӀацӀанлуш хилла уьш церан ширкияташха, зуламнашха, хьарам долчу. Иштта кхетамаш буй, уьш ша церан ларбина дела Дала, цундела Дала и доссийна Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, пророчество Къуръанна. ПхоьалгӀа бахьана хӀун ду аьлча, арабский полуостров Дала харжара, تقع وسط العالم, дерриге Ӏаламана юккъехь ю баха и меттиг дуй хьуна, арабский полуостров ду. مما يسهل اتصال هذه الرسالة بهم. ХӀунда аьлча хьа и юккъехь ю, и Макка юккъехь ю, тӀаккха цигара дуй хьуна, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, кехаташ ду-кх вай, рисалат ду, Делан Элчан доссийна долу АллахӀан къамел Делан Элчано дӀакхетадеш хилла, дине кхойкхуш нахха и кехат дӀадахьийта атта хилла цигара намного дуй хьуна. Как тахана интернет санна ду-кх вай, облегчённый метод хилла-кх и Дала йина. وانتشارها بينهم. ТӀаккха царна юкъахь даржар а атта хилла, Ӏарбошна юкъахь, кхидолу Ӏаламна юкъахь. وتاريخ الإسلام بعد ذلك شاهد على فائدة بزوغ الدعوة الإسلامية هذه المنطقة الوسطى. Тахана истори ислама, тарих ислама цо гойтуш ма дай вайн боху, цу чуьра уьш ара муха даьлла иза даӀват, иза Макка чуьра ара муха даьлла даӀват, Маккера, Мадинера ара муха даьлла и даӀват, даьржина хьуна как паутина санна, тахана интернет санна, хӀунда оьшуш ю бусалба нахана тахана технологиш, бусалба наха хӀунда оьшуш ю дон компьютер йовзар а, тӀаккха монтажировать дар довзар а, тӀаккха развитие йовзар а ду-кх вай, нахана СМИ а донести дар говза дин, ХӀунда важно ду бусалба нахана, хьалха дуьйхьна Маккера, важно муха хилла Маккера даӀват даржадара, иштта оцу кепара тахана интернет, хӀара уже гезга маша санна баьржина бу, дуьне ма-дду, бусалба наха нийса болх бичхьана, тӀаккха бусалба наха бохург, ла илахӀа иллаллахӀ бохург дуй, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург дуй, нахага дӀакхеталур ду. ТӀаккха уггаре важно дерг хӀун ду, масалан, нохчийн маттахь дийцар цхьаъ ду, шен нахаца царна болх бар. КхозлагӀа дерг хаа дезарг хӀун ду вайна, алсам чулацарх гӀолехь ду, гӀазкхийн мотт буьйцуш болу нах тахана 350 почти миллионов бу. 350 миллионов почти бу, хьан дийцарехь дац. 300 ша вацахь дуьйхьна, дика ду, тӀаккха церан маттахь дийцар чӀогӀа важно ду вай. Цундела алсам иман мел долла, вай алсам гӀончий хуьла, вай тӀаккха го чӀагӀло, тӀаккха Дала тӀедиллинарг кхочушдо вай, алсам дуьйхьна, тӀаккха алсам нахана юккъехь. Баракаллаху фикум. Цу заман чохь хилла болу мотт, Ӏарбо мотт, именно дуьйхьна чӀогӀа важно хилла иза, оцу Ӏарбошна юккъехь даржадар. ТӀаккха кхин болу нах кхеташ хилий, хилла цу юккъа персаший, церан дуьйхьна таъсир хилла цхьана хенахь оцу Ӏарбошкара. Иза Ӏарбошкара, царна юккъехь Ӏарб мотт бойуш нах хилла, тӀаккха цаьрга дӀакхеталуш хилла иза, и къамел, то есть Делан къамел бохург ду иза. ЯлхолгӀа дерг تفوق اللغة العربية. Ӏарб мотт цуьнан, ду-кх вай, удачность хилла-кх, доцца дийцича, баьржина хилла-кх иза, элира-кх вай хьалха ма-аллара, وسعة انتشارها, баьржина хилла иза Ӏарб мотт цу заман чохь. وفي الجزيرة العربية كانت لهم لغة واحدة. Арабский полуостровехь цхьа мотт хилла Ӏарбо. Амма вукханхьа, вукху мехкашкахьа баьржина хилла Ӏарб мотт бойуш дукха нах хилла. هي اللغة العربية في مقابل تعدد اللغات. ТӀаккха вукху маттанашка хьаьжчахьа, и цхьа Ӏарб мотт бу-кх иза. في أماكن أخرى. Масалан, Дала и меттиг хӀунда хаьржина, арабский полуостров, цигахь цхьа мотт болу дела, АллахӀа и меттиг хаьржина элира вай, цхьайолчу меттигашкахь баьржина мотт хилла иза, Ӏарб мотт. Делахь кхузахьа цхьана маттах кхеташ хилла. ТӀаккха Индехь, масалан, баха, Инди дика гена ю-кх дуьйхьна Ӏарбошна, масалан, цигахь 15 мотт бу баха. Индехь 15 мотт бу, тӀаккха цундела хало хир дара цига агӀор рисалат дахийта дуьйхьна. Ая, Дала Къуръан, масалан, цу агӀор дахийтчехьа, кӀезиго нах хир бара и чулоцуш дерг бохург ду. Цундела вай ма-аллара, оьрсийн маттахь алсам пайда хуьла вай дуьйцуш дерг, и дара шуна дац. ТӀаккха кхузахьа балуш шен дуьйцучун бух а бу кхузахьа балуш. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. Сурату Шура чохь 7-гӀа аятехь АллахӀа хьахийна ду иза. Иштта, وكذلك أوحينا, оха хьоьга вахьйи дина боху Дала пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къуръан даийтина хьуна Ӏарб маттахьа. Стенна даийтина ду? لتنذر أم القرى, оцу Макка Ӏаш болу нах, цаьрга дуьйхьна ширках гена бовла, керстаналлах гена довла, уьш кӀелхьарбахархьама кхерам тосуш царна, уьш жоьжахати боьлхучуьра кӀелхьарбевр болуш, ширках, куфрах кӀелхьарбевр болуш. ومن حولها, цу гондахь йолу окрестности, ду-кх вай Макки, цу гондахь йолу, цу арабский полуострован гондахь болчарна, Ӏарб мотт баьржина болуш вай элира-кх шуьга, Ӏарбош хилла цигахь Ӏаш. ТӀаккха как Йемене дӀабахана Ӏарбо хилла, цхьана хенахь Сабаа бохуш меттиг хилла-кх, цигара дӀаяхана, цигара дӀабахана цхьацца племенаш хилла-кх дуьйхьна Йеменера, сад дуй Йеменера. Иза ГЭС эр ду-кх вай тахана шу кхетийтархьама, йоккха дуьйхьна ГЭС хилла иза, иза йоьхначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дуьйхьна потоп а хилла цхьана заман чохь. Саба бин ЯӀриб бохуш ву иза, цуьнан поколениех дуьйхьна, Къахьтани поколениех уьш а хилла, Шем махка агӀор дӀабахана, цундела цигахь Ӏарб мотт хууш нах хилла. Вай ма-аллара шуьга хьалха, баракаллаху фикум. Цундела АллахӀа боху: ومن حولها, цу гондахь болу нах а Ӏарбош баьржина хилла-кх, ومن حولها وتنذر يوم الجمع, иштта кхерам тасархьама гуллучу дийнахь, لا ريب فيه, цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха ворхӀалгӀа дерг, إن مكة, Макка ю-кх боху, تتميز بكثرة الوافدين. Макка муха ю аьлча, чубогӀуш болу нах дукха хилла цига. ТӀаккха муха чубогӀуш болу нах хилла? Дера хилла дуй хьуна, من زوار البيت, оцу хьаьжцӀана дуй хьуна, хьаж деш болу мушрик нах хилла, Дела цхьаъ веш болу нах кӀеззиг бисина хилла, только тӀаккха حجاج, вай ма-аллара, تجار, иштта йохк-эцар лелош болу нах хилла, именно хьаж дечу хенахь цигахь чӀогӀа выгодно ю торговля, Цундела цига скопление йоккхуш хилла, разный мехкашкара нах чубогӀуш хилла, как шёлковый путь мо эдара вай, цу метта скопление хилла, тӀаккха цигара даӀват дӀадаржадан атта долу дела, Дала, АллахӀ субхьанаху ва таӀала, вахийтина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига. ومنتديات الأدب والشعر, иштта чулоцуш бу кхунна боху хӀара Ӏарб мотт, и меттиг а хилла кхин а цу заман чохь, хӀун яржина хилла аьлча, как дуй хьуна, цхьа библиотека эр ду-кх вай дуй хьуна, как библиотека муха хир, как дуй хьуна, информаци дуьйна, поэзи, иштта этики, иштта стихотворениш дуй хьуна, юьйцуш болу Ӏарбо дуй хьуна, шен джахӀили Ӏарбо, цигахь хилла специалисташ, тӀаккха уьш цигахь баа болуш, хаа хууш, и мотт дуй хьуна говза берш, цара чӀогӀа Ӏехалуш хилла нах, Дала церан маттахь дуй хьуна, уггаре чӀогӀа дерг Къуръан даийтина, Ӏарб мотт чӀогӀа хууш болу хаза маттахь дуй хьуна, поэзи я дуй хьуна, стихотворени олуш болу нахана чудо эр ду-кх вай, ай муӀжиза. Дала Къуръан доссийна Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан маттахь, уьш цецбохур болуш, уьш дине бохур болуш. وهذا يسهل انتقال الرسالة إلى الجزيرة العربية عبر العائدين من مكة إلى بلادهم كل عام. Цундела Дала хӀун дина шен хьикматца, дика ву АллахӀ хууш, делахь хьакхеташ дерг хӀун ду аьлча историх, цига ба бохуш, цу Макке дуй хьуна, цигара юха иза Ӏилма хьа а оьций, я шайн хезнарг хьа а оьций, нахана дӀагӀуш хилла цаьрца цига. Цигахь духкуш дерг, масалан, Индира веанарг хуьлийла иза, дехьара Римера веанарг хуьлийла иза, дехьа-сехьа бехкам болу наха обмен эр ду-кх вай, шайн цивилизацешца, шайн товарашца, шайн знанешца менять ца дой, дӀабоьлхуш хилла цу Маккера. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала хаьржина иза Арабский полуостров. ТӀаккха, الله أعلم. وهل كان إسلام الأنصار إلا عن طريق موسم الحج؟ Ислам, бусалба дин тӀеэцар ансарш Мединатера хьаьж долчу хенахь бен эцна ма дац цара. Хьаьж цӀа бахана уьш цхьана хенахь, бусалба боцучу хенахь Мединате наха, цул тӀаьхьа бусалба дин тӀе а эцна, юха царах ансарш а хуьлуш, и бахьана хилла церан. وهل كانت بيعة العقبة, иштта байӀатул-Ӏакъаба хьаьж долчу хенахь присяга йина Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайлаха ансарша, 12-мо йина цкъа хьалха, цул тӀаьхьа дуй хьуна 72 саг дуй, 72-мо йина Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, присяга. Поэтапность присяга еш хьалакхиъна Делан Элчано уьш, Ӏалайхиссалату вассалам. БархӀолгӀа болу пайда хӀун бу аьлча, бахьана хӀун ду, цига Дала Делан Элча вахийтар, урок дӀаяьллачул тӀаьхьа Дала мукъалахь хаттарш жоп лур ду вай. يقول ابن خلدون бах في مقدمة وسكانها бах, цига бехаш болу бахархой, من البشر أعدل أجساما وألوانا وأخلاقا وأديانا, цига бехаш болу нах бац, уьш бах, Ибн Халдунс. ЧӀогӀа дуй хьуна, шайн догӀмашца хаза догӀмаш долуш нах хилла уьш цу заман чохь. Иштта хаза беснаш долуш а хилла, хаза гӀиллакхаш долуш а хилла, шайн леларехь дуй хьуна гӀиллакхаш муха хилла, масалан, зудчунна тӀекхочуш ца хилла уьш. ЙоӀана тӀекхочуш ца хилла. Бисмиллах. ЙоӀана тӀекхочуш ца хилла, бехк ма белаш, куьг ду сан лазийна, цундела ярочун царна мелар шуна ас. ЙоӀана тӀекхочуш ца хилла, милур иза вицвелла со, цхьана мушрико Абу Бакр Сиддикъ йоӀана тоьхначу хенахь, варийлаш, хӀара чуьра вайн юккъе ара ма далийталаш, аьлла цо. Суфьян. Варийлаш, вайн юккъе ара ма далийталаш яра, хӀунда аьлча шена ца лаьа шуна Ӏарбоша ша дуй хьуна йоӀана тӀекхевдина аьлла, тӀара тоьхна аьлла. ТӀаккха Делан Элчий Абу Бакрий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лохуш хилла уьш цу заман чохь. Тахана мел атта нехан чу лелха, мел атта нахана тӀекховда, мел атта зударшна тӀекховда, баракаллаху фикум. ТӀаккха кху кхузахь гойтуш ду вайна, церан динаца а гӀолехь хилла уьш кхечарал а, тӀаккха гӀиллакхашца а гӀолехь хилла. Масалан, оцу Ӏарбоши диъ племя, йиъ племя суьле луш хилла, дийна болчохь зударий дӀабухкуш хилла царна. То есть йоӀ я ма йина дӀаюьллуш хилла царна. Массо а Ӏарбоша лелош ца хилла иза. Иштта персаш хӀун лоруш хилла, персидский империяса зуда адам лоруш ца хилла. Ӏарбоша лоруш хилла адам, делахь дуй хьуна эхь лоруш хилла, кертахьа те хӀума хилар, зуда хилар. Йиъ племя. Амма юха дуй хьуна персаша иза дуй хьуна хӀун долийна аьлча тӀаьххьара, Персаша дуй хьуна шайн пис болуш, Ӏедалехь болуш болу наха шайн йоӀ яла буьйлабелла, шайн зуда яла, шайн зуда аьлча, шайн йиша яла буьйлабелла, шайн нана яла буьйлабелла, богатство, бахам дехьа ца балийтархьама, нуцциг агӀо ду. И персидский понятие ду, хӀинца цхьаболчарна юкъахь яьржина ю иза. Наследство ца луш, АллахӀа тӀедиллина долу фарз дуй, иза наследство дӀа ца луш, и персидский понятие ю, новцциг дехьа долу бохуш дац. ШарӀо бохург лар ца деш ду. ТӀаккха юха дуй хьуна Римме понятие хӀун хилла. Кхера персаши зуда адам ца хилла, йохка а, тӀаккха наследовать а, иштта кхетам хилла персаши ду. ТӀаккха буц стен лоруш хилла-кх цара, масалан, тӀаккха мангал тоьхна и йохка йиш йолуш и буц муха хир дара? Иштта Риммо а лоруш хилла адам доцуш и зуда дуй, адам лоруш ца хилла. Францис хӀинца-хӀинца, недавно ду-кх вай, хӀинца-хӀинца несколько сот лет тому назад дуй, признать йина, голосовать дина, зуда, оказывается, адам хилла аьлла Францис ду. Уьш бу-кх уьш вайна тахана цивилизаци хьеха гӀерташ, дин хьеха гӀерташ, вай муха лела деза аьлла, вай кхета дан гӀерташ бохкуш болу нах бу-кх уьш. Шайн дин шайна дита деза цара, шайн кхетам шайна бита беза цара. Иштта грекаш хӀун деш хилла? Грекаш дуй хьуна зуда, как отравленное дерево дуй хьуна, дитта муха хир дан дуй хьуна, дӀовш долуш ду. Иштта лоруш хилла грекаш дуй хьуна. Церан Аристотель, Сократи, церан къамелаш ду шуна уьш дац. Церан философаш буй, научный деятельш бу бохуш бу. Цара лоруш хилла и къамелаш дуй хьуна, цаьргара хилла и къамелаш дуй хьуна. ТӀаккха зуда общество юккъехь елахь, и общество хӀаллакйийр ю цо дӀовш тоьхна шен дуй хьуна. ХӀун дӀовш? Питана дина. Цара, вай ма хаьара, Франциний царна юккъехь, кхечу пачхьалкхана, Франциний кхечу пачхьалкхана юккъехь 100 лет тӀом хилла зуда бахьана долуш. ТӀаккха церан зударий бу уьш, цӀена зударий бац уьш бусалба динехь бохуш бу. ТӀаккха Ӏарбоша йиъ племено иза боьхалла лелош хилла, дийна боллушехь уже зудабераш дӀадухкуш. Мичара доладелла хилла иза? Хьалха цхьана племис йоӀ маре дӀалучу хенахь, хӀокхо ялош хилла хӀокху племис, хӀокху племис дӀалуш хилла шен йоӀ. Кхечаммо тӀе а кхетта, и караван эр ду-кх вай, дӀайоьдуш йолу свадебный караван, и тӀе а кхетий дуй хьуна, хьайоккху дуй хьуна, и нах байа а бой, и йоӀ хьа а йоккхий, шайна дола ерза. Цу меттига оцу племин дас цига нах тӀе а бахийтина, хьало аьлла. Хьа ца луш, и йоӀ дуьхьал яьлла, цига дӀаяха лууш ца хилла йоӀана уже. Цаьргахь йис лууш хилла и хьаяьккхина йолу йоӀагахь. То есть оцу хьаяьккхина племигахь йис лууш хилла оцу йоӀана. ТӀаккха дас дуй хьуна цул тӀаьхьа кхин йоӀ яхь шена, аьлла, вождь ву иза племин дуй хьуна, хьалхаваьлла, оцу тайпана хьалхаваьлла. Кхин шена йоӀ яхь ша юьйр ма ю аьлла. Цу тӀера дӀадоладелла ду и церан Ӏадат шуна доцца дийцчахьа. Цу тӀера дӀадоладелла ду, юха кхин йолу цхьайолу племенаша хьаэцна иза, оцу йиъ племис дуй хьуна лелош хилла иза. Массо а Ӏарбоша лелош ца хилла иза, вай шуьга ма-аллара ду. И йоӀ дуй хьуна хьа ца яр бахьана долуш, хӀорш тӀебахана йоӀ хьаяккха шайн, йоӀ дуй хьуна, хӀан-хӀа, шена кхузахь Ӏа лаьа аьлла. Оцу кепара нах байина, тайпана нах байина, йоӀ хьо бохург хаза ду-кх, хӀа, со кхузахь Ӏийр ю, шу дӀагӀо аьлла. ТӀаккха иштта дуй хьуна тешнабехк бина, цундела цу тӀе дӀадоладелла хилла иза, и боьхалла оцу Ӏарбошна. ТӀаккха хӀинца дуй хьуна, حتى إن النبوات فإنما توجد في أكثر فيها. Цундела тӀаккха оцу пайхамаралла Дала даийтинчу хенахь, цига Ӏарбошкахь хилла долу хаза гӀиллакхаш дуй, комаьршалла, масалан, я дуй хьуна, церан цхьадолу дуй хьуна хӀуманаш уьш Дала магийна хилла, сацийна хилла. ТӀаккха ولم نقف على خبر بعثة في الأقاليم الجنوبية ولا الشمالية. Вайга деана цхьа а бух ма бац, вайга беана боху цхьа а хабар ма дац вай. ТӀаккха, масалан, северная часть я южная частехь, тӀаккха цига деана пророчество ду аьлла, деана хабар дац кхуьнга. وذلك أن الأنبياء والرسل إنما يختص بهم أكمل نوع في خلقهم وأخلاقهم، خلقهم وأخلاقهم. ТӀаккха وذلك أن الأنبياء, пайхамарш буй уьш бах. Пайхамарша, тӀаккха элчанаша, إنما يختص بهم, къаьсттина хӀоранна шай-шай тайпана хуьлу, я къоман хуьлу, я шен местностина хуьлуш бу. أكمل نوع في خلقه, амма шен тайпана, то есть шен пайхамарша шен гӀиллакханца совершенный хуьлуш бу бах. ТӀаккха кхолларца а Дала иштта гӀиллакхаца а. АллахӀа Къуръан чохь боху: كنتم خير أمة أخرجت للناس, шу ду-кх уггаре гӀолехь долуш долу уммат нахана юкъадаьккхина долу. وذلك ليتم القبول, хӀунда аьлча и пайхамара, и даӀватчик, и пайхамара, и более полноценный хилчахьа, также дуй хьуна шен дегӀангахьа, Иштта дуьхьал эр ду-кх вай, шен гӀиллакхангахьа полноценный хилчахьа, атта цуьнан даӀватан адамо жоп ло. Амма дуй хьуна цуьнан бага гӀо хилчахь, иза дуй хьуна къиза хилчахьа, даӀватан атта жоп ца ло. Цундела, ولذلك لا يتم القبول, къобал хилийтархьама цара деш долу даӀват Далла гергахьа, من عند الله, АллахӀе гергара ма вай иза, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀуманна, ай, шен хӀуманна, шен хьокъехь лаьцна чӀир йоькъуш ца хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولهذه الأقاليم أكمل يوجد الاعتدال لهم, тӀаккха бо, وذلك ليتم القبول لما يأتيهم به الأنبياء من عند الله، وأهل هذه الأقاليم أكمل بوجود الاعتدال لهم. ТӀаккха яра областеш ю более совершенный ю-кх хьуна боху, нийсонан, более справедливости хилийтархьама, оцу арабский полуостров тӀехь. ТӀаккха вайна хӀун хьакхета боху хӀинца? Оцу арабский полуостров Дала и харжар, التي اختيرت باصطفاء الإلهي, АллахӀа и хаьржина-кх боху арабский полуостров цига Къуръан доссадар. ТӀаккха, لتكون مهبط الوحي ومنطلق الرسالة الخاتمة وقبلة المسلمين, бусалба нехан къилба а хир йолуш, цига Къуръан доссийр долуш, тӀаьххьарлера пророчество а хир йолуш, и хир йолуш Дала хаьржина хилла-кх и арабский полуостров ду. ТӀаккха ميزة, хӀунда къастийна иза, именно дуй хьуна, ختم الرسالات برسالة محمد صلى الله عليه وسلم وبأمة محمد. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доссийна долу рисалат иштта дуй хьуна, ва вай уммат хӀунда хаьржина Дала аьлла, тӀаьххьарлера уммат аьлла, пророчество заканчивать деш долу уммат эр ду-кх вай, тӀаьххьарлера уммат хӀунда хаьржина аьлла, иза дуьйцур ду вай тӀедогӀуш долу дарсангахьа, Дала мукъалахь, АллахӀ пурба лахь. ХӀинца цундела хан яьлла дера, цхьа эха сахьтехь ло ас обычно дарс дуй хьуна, сов ца волуш, соцур ву со кху тӀехь. Дала мукъалахь. Шайн хаттар далахь, хаттар де.